Inna-as yan issul tṣḥit, inna-as a weddi nekki ɣar mɛa tnqiya. Ṣafi. Ɣar mɛa tnqiya. Acku iɛdrin ad lmikati war ma tiddika gis-n illan, ntni d uknari ka illan. Inna-k la lfayt tuttannih. Lqel ṭṭaɛa, lidam ur illi zud taxsayt. Ka kullu iga ɣaya. Ṭṭaɛt ha lidam ur illi zud taxsayt. Walu. Nekk bɛda. الكاميرا زريت الصنعة. الكاميرا زريت الصنعة مسكين. الجمهور. غير غير داك سكير. كوني غير. أكسيون. أحياوي، إغ أوكان تصدرت عن تيكمي يان غ مراكش، أرا داون كفخ. اللي غرا داغ تيكمي يان غ مراكش. هي وصلت هي. هي يا ربي في الكرا. هي بلا شك. هي بلا شك. هي بلا شك كلها مزيان. سير اسيدي عاود شوف. إنا سنكي واش باس نكي. إنا والله العظيم غالب. إنا سنتي تيقوم مراكش سنة تغير. أوا زربات غير نزرب. يا وي. سنة تصدرتان. يلا، يلا، يلا. واحد، جوج، ثلاثة، أكسيون. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لاباس أخويا؟ لاباس عليك؟ كيف حالك؟ مالك تقيل؟ لاباس. عاقد شوي. هاي هنا تشمعت، عافاك. يا تشمعت. واخا أخويا. بلاتي. بخير. لاباس. هاك أسيدي. ها ودي. الله يعاونك. أنا الصرف الله يتوب عليك. هاك أخويا، الصرف. أنا الصرف. يلا سيدي، الله يعاونك. بارك الله فيك. ها؟ مسكة. ما ترمت ايستي؟ مسكة. المسكة؟ يا. والسلام عليكم. أهلا. داخل كده ضيف. لا، واي، داخل. غير سيدي دوكا. ها؟ غير دغيا. عارف نسوق دوكا، كاع نغوص كل يد. عارف الجي، في الجي. ها؟ لا، عارف الجي. ما يدخل كيت. تيغدا فلا ندور ضو في غاية الهمزة. أيوا. الهمزة يوالي. ويني إقلي أختين الحديد، إقلي أختين القفول. الدار زر ما كيرتي. غمانو كان. دا القند اللي غنسوتل. دا الحاج لا. ياك؟ وا. زرتنا كيس. تزرق يا حبيبي، تزرق يا ما فايت انت تبنى، ما في راس حاجة ما كيكولو غير. أو هي سكريت المسألة. ما تيختن. عندها تيد نظر. هاتي كادر الضغط زرخ. إيه. ياك السنة نتيني. نعم. هاتي راك زرخ سول، ولكن هذا سنسكر تقديم دغيك اللي نسكر هو اللي الدور لي. غدا. إيه، نسيت داكي البال اللي. وي. سكر دي السنوفل. أنا تزايد هوية. عند درس ميقير مناس، الس الجامع. الس الجامع. إن شاء الله. إيه، بوريس. غير ما دار تزلي، تقدر العصر، تقدر شكون قد نري تقل الحاج نربع ريت تزلى. إيه. ياك سمنتي. نعم، نعم. الوقت اللي تفوق. إيه. هذا سكر تختار، سكر تختار اللي نفل. إيه. Is ntka tḥeqqaqt is gis llan? Allah a sidi, is ntta ma iɣ ur ntta. Awa is ma tskart. Allah ihnnik a s ljamɛ nnem iqqir ɣ imi lhris. Ɛdl deg-s tlli daɣ. Talli iskr ddur lli ɣ walli. Talli ur iskr. Iya ṣafi, ɣar Allah ihnnik. Waxxa, ya manna, a s ljamɛ. Waynha. Amma ay ɣ ra idda ad iẓẓall ljamɛ, amma lɛaṣr, amma tiwčči. Am fell-as iɛessis ar d iɣri. Ṣafi. Ssalamu ɛlaykum. Ṣafi. Anmaggar. Aya. Daɣ ddur da nnem iqqir daɣ lqhwa n ufella. Ṣafi, ṣafi. A s ljamɛ gid ugayun. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يرحم والديك. Iɣ ur ṣṣrf 2000 ryal. Ur a gma dari illi ṣṣrf. Allah irḥem waldik. Waldin a waldik, ur dari illi ṣṣrf. Lḥaja. Ma rad ak fkeɣ? Ṣṣrf ad dar ur ilin, ma xma zar zmɣ taḥanut. Abla tezzenzaɣ ad ssaɣ. Azma ar tṣerraf ma ar iya iddarun nekk lli gan lberran uhu. Cuf, la maci ur tgit a iddarun, wala ur tgit a iddarun, maci la ṣṣrf a sidi, rad ak ṣerrfeɣ, is ad tamnt? Ma d away kan umneɣ, fk-iyi-d ayen lli trid ɣinna, fk-iyi-d ɣinna lqalb n sskwar ula sin. Ur ad ak fkeɣ, ixṣṣa-yi ṣṣrf ma ikterreɣ. Ma d away la darun ṣṣrf is ad teskarem dis ɛezma wanna tessnem, ḥetta ṣṣrf ar gis teskarem udmawen. Wa sidi, han ur dari illi ṣṣrf. Taki, hanta sidi, sidi akk ad ẓert lmejṛ, hanta, ha. Hanta. Ṣafi. Ṣafi. Ad ur tennit is aɣ akka d nekkni s nsker gis wa. O gma ur ad tamnem, ad aḥfḍ Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Inna lillahi wa inna rajiɛun. A Laṭif, a Laṭif, ma tamnt, ad asen zwar teggalt, zad asen gadan ṣṣdaɛ. بسم الله الرحمن الرحيم. Hada wddi daɣ lbiɛ u ccra ɣassa. Sir bḥal. Zayd axur. Sbḥa wddi f Sidi Ṛebbi. Ma yda wasi xtki. Nukla wddi fell-ak Ṛebbi. Axur. Sir axur. Sir axur, axur. Sir ay. Bla tan sik tfuɣa. Bla ila ila wanu sik tfuɣa. Sir Ṛebbi. Sir ɛdil attisa. Sir axur. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ṛebbi wddi man, ssida di lubla. Bakki. Ana fala d inna lillahi wa inna rajiɛun. أعوذ بالله. Wallah. Ana ṣerrfeɣ ṣṣula, lflus lli ɣ dari a ssid ɣinna ra fk-iyi-d yan zzizwar. Zzizwar? Ih. Ma is ana fala d ma ytsiɣ ikka ma ydi. Ur ta sidi ssina. Ani la bedda ɣa neɣ ssuq. Ar tbedda ɣinni ṭṭuɛ ṣṣas ula ddrari. Beɛda netta isma igan lhataf-ns. Ayyih. Ur tuqal igi bla k-isker herr. Isker-it nekk yawas. Aywa. Wahin umsexsa ggreɣ-as yan kraḍ imriqen. Ɣar ẓma-s alli as ẓma-s Marika isker. Aywa. Ẓuḍ uskay. Ki ɣikk ad iɣ-ssul dar kyucka. Iyas. Mihla ar tṭams. Aywa. Ad as-ggreɣ yan mnu imriqen lmliḥ. Aywa. Ur sal ɣid iḍur tẓrit. Iẓra yukan tẓrit. Nixni tagma ɣar iẓra k-irwel. Walu. Hiya ziɣ teggert-as. Ay sasa, aɣi kan iga. Ṣafi. Ɣar amsṭɣila, teggert-as yan kraḍ imriqen lmliḥ. Aywa. Ur sal nikki ɣi. Ṣafi a sidi. Haka sidi, hata zzizwart-nni. Aka ahya. Wayen iṭṭahla ra ka-tsakenni. Ṣafi, ixṣṣa thenna. Ṣafi, ra tṣuba. Hati iẓri taɣri iẓri. Iẓri ka gma irwel ziɣ d-isa ṣṣub tiɣmert. Ya. Ṣafi, ziɣ. Ɣar mehla sar tṭamst. Ayyih. Iɣuq fell-as tuzzelt. Hati ɣanna ra yesbiḍ iri ɣa tmrat. Ad tṭamst teggert-as yan simru sar d-yurri. Ṣafi, Allah yerḥem waldik. Allah iɛawen. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Iwa si sar tecmel lweqt ya teqqel, in ca Allah, ad d-yettaǧ ɣer ṣṣbeḥ. Sir axur nzgiɣ ɣef dara. Sir ay tin zgiɣ. Sir axur nzgiɣ. Yak, tagwit arwas, tagwit tisaɛni, tagwit ay tisaɛ waxxa fell-ak. Hay ucciɣ nsi, hay ucciɣ nsi. Allah ihennik. Yak. Sir bḥal. Sir axur nzgiɣ. Sir ay tin. Awddi. Waxxa bellati. Rak ṣubaɣ ḍrf. Rak ṣubaɣ ḍrf tagwit ukan arwas. Ya lḥram, lḥram, ya bak ɣari ɣ-nsi. Ar dac mraɣ ma mlk, bellati. Waxxa bellati. Ar yetmal lexbarat. Ha babak. Rak tagwit arwas. الله يهديك يا معذور. كل ما يجيك كرا ولا فلاش كذا، الله يهديك يا ربي. معذورة. مخلوع. إنا لله وإنا راجعون يا لطيف. صباح الله. يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف. لا يسيخ كان الخلايق قيلة. A Laṭif. Awaddi f Ṛebbi ur ak surun lbiɛ u ccra. Bika, akkw illa. Lliɣ ɣi. Lflus llan ɣi. Kulci llan ɣi. Akkw ur lgirn usixten. Akkw illa ḥahya. Akkw illa ḥad durac kan s kraḍ iɣ tkuẓ nnasin kra ɣilad nit afin id ɣi. Hanni tesɣiḍ ad ur illi. Kun ɛla bal lweqt nna d yucka, yak tittu leḥwayej lli. Ɣikelli. Sir Allah ihennik. Aɣ inna ur tgllamt. Allah ihennik. Bismillah. Bismillah. Hada, hada, إنا لله وإنا راجعون. A Laṭif, a Laṭif, nsebbeḥ awaddi f Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Nzgur awaddi Ṛebbi. Ya Laṭif. Ya Ṛebbi ssalama. Liyum. Matta medden ad aɣ-iḥfeḍ Ṛebbi tabaraka wa taɛala ma isix kan. Bismillah. Ya Ṛebbi ddi taw ssalam. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Iṛebbi fik kra snat txebza irɣanin. Snat txebza irɣanin. Waxxa. Srbi hati zerbeɣ cwiya. Ayna ḥna ma iga ɣaya. Ayna tiɣradin uftant. Ayna ḥna tiɣradin uftant. Ayna numa yic. Ayna ḥna nifta lflusin. Hadi bḥra zriɣ yan urgaz iffuɣ ɣi. Yekcem s ɣi. Uhu, bḥra zriɣ yan urgaz iffuɣ ɣi. Mani ikka? Hati ikka ɣi. Mamnk iga, ma ilsa? Iṭṭaf tamart. Iṭṭaf tamart? Ih. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Iga kul ssuq iman-iw, hanyan, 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 hanyan. Iga kul ssuq. أنا فلي جماولي تحانوت. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ass-a taɣawsa. Allah zzina. Iḍgam, tɛedda s lliɣ nsels duqqert. Iya. Kik suḍ ɣad dackin. Nɛam. Ad gan rebɛa irin kra tina sriɣ iriɣ d ucka trzin yak tnagra lxerc n sskwar iɣ tgda. Iya, iya. Wayen i tessersis. Waḥed ur ngi ɣur isnad ma tessersis. Ṣafi, tqder ɣer. Tqder ɣer. Ara tsuḍ daw gon min tgel. Ṣafi. Leḥcum ur tasserni. Zid, zid, zid. Wallah! Bla ḥsab. Zid, zid, zid. Ṣafi. Hada ɣ-zik ɣ Ṛebbi. Allah, hadi tebɣiḍ ya yaḍna. Ha? Ya yaḍna. Waxxa, ass n lxmis zid ndra. In ca Allah. Ṣafi. In ca Allah. Afus-gis. Tankit la duɣila. Ddrbat ya. Ṣafi. Allah ihennik. Salam ɛlikum. Hakkak. Rjmata, temmut. Yak a weddi labas, tsehreḍ ɣ bedda? Wah, ur jjuk yak cmend lweqt. Lweqt ad tekcmeḍ. Ɣikelli bedda lefjer. Ɣikelli bedda. Ɣikelli bedda lefjer. Duni tfaẓ ddin. Tfaẓ ddin. Ɣikelli bedda lefjer. Allah. Lqaɛida-nnek ayad. Ɛemmer di lberrad n watay ukan kemmi. Max lweqt n watay ayad? Ɛemmer d atay. Waḥdi. Ɛla lbrik. Labas. Zaki. Illa hati. Ma iskar? Ign. Is d isxurri willi bedda? Isxurri willi bedda hati. Bismillah. Dadda, subḥan Allah. Wa dadda. Labas, labas. Bixayrin. Bixayrin. Gawra brik. Ma igan tgit? Ma zaki? Igan tgit. Labas. Amek ad tfeqqiḍ? Alḥemdulillah. Uma tifrxin? Yak kulci bixir? Labas. Ɛla slamtk. Allah yesselmek. Fiyatay. Bismillah. دادا، وا دادا. سبحان الله. واه، وشكيغ د اديك جمعغ، وشكيغ د اكيغ. اشكيغ د وتغ اغاراس باش. سامح يي اغما بريز. سهرغ يضكام. ماني غ دارك تسهرت؟ سهرغ يضكام. واه، يزدا تاكويت جاك يودخ السهير اد، واه، غاساد اسكا، واه، ماني جاك يودخ تمخاخ. واه، سالا كرا البيع والشراء، سالا كرا. سالا كرا البيع والشراء. الله يهنيك. اك يعاون ربي، سير. نصني تفقير. الصحة تينا دارو. إن شاء الله. سير، بلاك. بحرا تستوات. ايه، وا بنادم. وا انت ثاني. محند، وا محند. لاباس اتا، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله. كنت إن شاء الله. إس لاباس لي كولو بلاتي كيتسغون شكا. واه ودي شكا اللي دار كماك. فلتي داغ ترزمتي ميس خرين. مازال يغما يدا، ما عاد زرت زرا يدا، ما تريد كمي غير. سكرت كيس الخير. بلاتي كيت نسيت دي جهلت لاباس. ما كمي خصان. إلا منك راه برتي داوي. ياك تني تريد اتاي. هاتاي، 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 لوقت نتري غير السغاتاي. تقولوا كي دابا الصينية. إلا منك راه برا. زود غادي يدي، يخصك، يخصك يقول، يخدلو قيد، يختي سنت. تيجمي تعمر ما كمي خصان. ما استعمر. إلا ودي، تلا تمن، إيوا. إلا وقرن، إيه. إلا السكر، إلا الكيكس، إلا كاوكاو، تلا الفريد، ما كمي خصان تجميها. وري خصها التايات، وري خصها الفريد ولا الكيكس ولا المسكة. أنا أشد تبربرت. تخصها هي تجمعتنك. أما سني غدا تشوف جميلة في تبربرت وكثر ما إلا ما شغال. وراك يدو غيك السهيرات. ها بدا تسهرت. ما هي تاتريتني كي ها بدا تسهرت. كل ما إلا يد. أرد فوق دار المغرب. تكشم دار الفجر. ياك أودي لاباس. وريقي السوق. وريقي السوق إنو. وما كيقاك السوق. يقاك السوق السهيرات. إيقا الخدمتي نونكي. الخدمتنك. ما الخدمتي إلا الغياب. ما الشركة يخدم الغياب. ما لوزين تنازم غياب. يلا. هو يلا، هو ساو. تريد أن تمون؟ أنمون. أنمون إيه. أنت سرت ولا كمي؟ إيه. يخصها تسال ماني وكان تزيكي صغير. ماذا تريد؟ هنا وصلت تريد ماذا تريد؟ السندام كمي أرجاز ما يقال لخمس. إيه. تيجمي أستوري خصها والو، خت جمي. يغري فوق أزالي فوق، يغري يقن ديديكن، يغري يقن أزاليكن، يغري يقن ديديكن، غانا يقن خمس. كمي إلا في الحق كمي خصها كرا. سكرت كي تيجمي هاد غير زوند لوطيل. ياك؟ هارت نستدر الزيكيز تغزنقت. توشكيت مع صباح سخورين. هر، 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 يا قلبي لاباس. مع صباح سخورين. صافي. هو كذا ديك اختريت غيكا. غيكا لا تقيت. ورتريت باقا. هاد باقي. باقا، دا أكمل. إيوا عندك. إيوا عندك. إيوا هاتي، هاتي، هاتي راه دو غير داوي الأخبار من يتكات. بنتي زايد هناك ما عجبت الدوس. واخا. إيوا عندك. أرتويت الأخبار. إيوا عندك. إيوا هاتي راه داوي الأخبار. إيوا عندك هي اللي كيا. هاتي نعم لك راه هو وين. ني غاك عندك هي اللي كيا وتندم. أوا غير قل. باقا، أوا غير قل. باقا، باقا. ما يصدقر، ما يصدقر، نكي، خشم. بسم الله. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. لالا محنة. لاباس. مساء الخير. لاباس. ماني كتقيت؟ لاباس. بخير. صحت. لاباس. لاباس لالا محنة. ومن كان الحال ياك لاباس؟ إيوا غير يلا الغرض سمو السنة لالا محنة. الغرض أنو ركازينو. إيوا ولا كما داين السيد ركاز ما من كاكانات. ما يسكر ويحيري بزاف. يحيري بزاف. صبرت. دايت لي كله ما يلايد، لالا محنة. والراي برا نستقمي غير الفجر. لا حيي ما يسكر ديد. هي ما داز يسكر نكرا. إيوا ورسين غير لالا محنة هيا وشكي غندار ربي الدار. مرحبا بك. يا مولاي إبراهيم، يا مولاي عبد الله بن حسين، يا مولاي إبراهيم، يا مولاي عبد الله بن حسين. نضربهم التسليم. تسليم يا مولاي إبراهيم. أتا بنيتي الكبار نتقى غير السبب. إيوا. وما تلك شي اللي لا دار ربي. دار ربي دي تكال كمان. شي اللي لا دار ربي، لالا تشريفت. بسم الله، بسم الله، بسم الله. بسم الله يا مولاي إبراهيم. يا سبعة رجال. ليك الباروك. واخا، واخا، لالة الشريف، نضالبا تسليم. لا، ديوري ورقاز نون، وهي الخير. نضالبا تسليم. راه يلس العقل. نضالبا تسليم. بسم الله، بسم الله. أمولاي إبراهيم. أمولاي إبراهيم، أمولاي عبد الله بن حسين. أوف، يا بنيتي. ياو، لا، هي. واخا، واخا، لالة الشريف، واخا. واخا، إيوا، هيا، واخا، لالة الشريف، واخا. نضالبا تسليم. واخا، لالة. ها الفقيه. نعم. توشكا د يات تمغارت. إيه. تنا ك أرقاز نس. إيه. أر يك لا يگن. إنس يسودا. مزيان. ما راد تسكر؟ مامنك تگا؟ تامغارت إفاسن نس عمرن س الدبالج، غواد ولا غوا. الذهب، مزيان. أو ها الضرب، تسنت ما تسكر كمي. نعم. هاك. بخر اس غوا. ألا. هاتني. يويت سيدي ربي ما غانك الرزق لنا. تنيت اس هان غاد اللي داري لان ورا يتقوى الذهب ولا النقاط الجوالين ولا كل حرز ولا كل تنتكي تسرس. تبخرت اس غوا، تكنو فلاس، تسربيت يخف نم، ياك تسنت. غير تكنو فواكو لاس تبخرت، تلقي الذهب تسيت السين ولا كراد ولا إما اللي تبغي. صافي، تزال كادي تسنتي وكان. أيوا، كيما كون على بالك. بنيتي، الجواد ينو ما دينا. إيه. غير مي يلا الذهب اد ت تكيست، اد ت تسرست. واخا. تا الدوا الفيلين نغ فيغ يلا يخف نم اد ت تكيست. واخا لالا. واه، واخا. ما يگان الذهب ولا ما يگان نقرت ولا ما يگان النحاس. واخا لالا، هاتي، اد ت تكيست تسرست. خصني كي غير. باش هذا ما واخا لالا، واخا. وهاتي. إيه. هذا السيت كتي ورقاز نم غدا والمخدة. واخا لالة الشريفت. هاني غير يگن الوقت اللي يكشم تكداس غدا والمخدة. واخا، واخا. هاتي دا يوري س العاقل. واخا لالا. دا ينسى تگمي. إيه لالا، واخا. لوري. إيوا. كيس ولا؟ واخا لالا. برافو عليك، غير يوري س تگمي نس. دا يوري س تگمي، دا يسكر العاقل. السمنة دمور دار سيلا غير يصبر. هاتي الوقت هادي غور تصبر، هاتي. الصبر. إيوا، هات صبرت. هاتي إلا كيماني ينزاد، يعني ينزاد إيكان. شنشورة آدم تكسر. واخا لالا. بسم الله، بسم الله. بسم الله. مولاي إبراهيم. شكرا لالا، واخا، واخا، بدا. هاد الباشا تحكم. إيه، واخا. بسم الله. شو هذا نكسابي؟ هاتي إلا كيميان نزاد. أد ياوي ربي الشفاء. آمين لالا الشفاء. أي شفا ربي. آمين لالا. أي شفا ربي بنيتي. آمين لالا. بابا، هذا السيت كتي ورقاز نم غدا والمخدة. واخا لالا. إغرا يگن. إيه. هاتي راد يوري س أزال. واخا لالا. ديي هاتي راد يوري س تگمي. بسم الله. يا بنيتي سلامة نم. بسم الله، واخا لالا. هاك بنيتي. ويني وريت داري صباح. هي راد وريغ إن شاء الله. إن شاء الله توريتي. واخا ما خشاي فلام رار الخبار، واخا لالة الشريفت. واخا توريتي ترارد فلي الخبار. إيه، كان واخا. قراتي ورداي لي غير الخير. إيوا هيا غدار لالة الشريفت. وهني كاد البركة. سامحيني. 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 أد ياوي ربي العفو. آمين. أد ياوي ربي الشفاء زغداس. آمين. آمين. نضالبا تسليم. Wa Mḥend. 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 Subḥan Llah. Nker baraka, nker. Nker. Awi-d kra n waman. Ha? Awi-d aman. Hak. Ar as tfkit lmagana. Ar as tfkit lmagana. لاباس؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ماذا غير؟ Mid a-ijemɛan? Ha? Mid a-ijemɛan, Allah yester. Ar tsawalt ar waḥduk. Tɣiḍ-as iɣ lmagana ufiɣ ddeblij laḥ-t. Man wanna? Ddeblij. Ma t-yaysin? Ur ssineɣ, yak dari 8. Ṣṣrat ar ma iḍra, ad nẓer ma yeqqel. Wah, mani ɣra iḍra? Lmagana, lmagana. Ha lmagana. Aywa. Iwa manza ddeblij za, hati gan 8, hati ɣir 7 ya. Ha. Ar za? Hatni. 2، 4، 6، 7. Ṣṣrat ma iḍra ɣinna wala kemmi. Mani ɣra iḍra, mani? Wala d ajwar, ma la tzayasi, ma taɣun ar tyasi. Ma dari tekkan. Ma dari tekkan. Awa ma tanza tekkan. Ur dari tekka ḥetta yan. Wala nni han ddeblij laḥ-t manzat. Oh, ma zaɣ i d-itekka, ur d-itekka ɣer lfamila, nwet-in, leḥbab, neɣ ṣafi, ma leḥbab akk da neɣ. Ma ra nthem lfamila? Ɣer lfamila neɣ. Ra nthem lfamila? Ur dar ma tefhemt ḥetta yan. Walu ma tefhemt. Iwa? Ɣer zman is idda, teqqen timi ma ur tberraḥ. Ṣafi, teqqen timi ma ur tberraḥ. Acu, ar d-iban dar kra, ar t-id-ig ɣ ufus, wala Rebbi ar tamesṭ gis. Iwa, han ddeblij laḥ-t. Ma tin kira tfuq. Mani trit? Qurṭa agayu mɛa ṣṣbeḥ. Ma ur trit ad tefḍert? Fḍreɣ s ddeblij ad. Wa hati nkir ad dduɣ ad kkeɣ dar inna. Kid ḥetta dar jdam. Subḥan Llah. Kcem-d a Mass Duqqrn. Bismillah. Ya Laṭif, ur nufi rraḥt, Allah ibqi yesser ɣassa. Ɣir kra iffuɣ, kra ikcem. Bismillah. Ssalamu ɛlikum. Ɛlikum ssalam. Lalla Mḥna. Allah iɛawn. Labas? Labas. Bixir. Labas? Yak ur km yaɣ yat? Labas. Amḍra, mamnk a tgit? Iwa ra tsersit yan a Lalla Mḥna. Ijla-yi ddeblij. Laḥ-iyi yan ddeblij a Lalla Mḥna. Mani s am ifta ddeblij? Ur ssineɣ a Lalla Mḥna mani s ifta. Ur ssineɣ ma t-yusin. Ɣar ɣ tgemmi ɣ am ifta? Ɣar ɣ tgemmi. Iwa, ɣar-as. Lliɣ rad gneɣ serseɣ-ten iggi n lmaryu, faqeɣ ṣṣbaḥ ur ufiɣ yat. Ufiɣ sebɛa, gan tmenya. Laḥ-iyi yan. Ya Laṭif. U ma d am t-ibin? Ur ssineɣ a Lalla Tacrift, ur ssineɣ. A Mulay Ibrahim. A Mulay Ɛebdellah Belḥsan. Ḍalbeɣ-ak tteslim. A Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Iwa ra tṣebrt a bniyati, ddeblij da ad d-iwrri. Ddeblij-nnem ra ad d-yack ar dar. Ddeblij. Ɣir ṣber. Ddeblij da ad d-yack. Iwa rja f Llah. Ɣir rja-nnem Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Iwa bellati a bniyati ad kkaɣ dar lejwad-inu. Waxxa a lalla, tteslim, waxxa. Layla. Hati tucka-d daɣ. Aywa. Tenna-k ifta-s ddeblij. Ddeblij lli as iwiɣ iḍgam, tfaq yes ɣassa. Iwa sir. Ma rad as-iniɣ? Ma rad as-tinit sir, han gma-s ẓriɣ-t ɣ ssuq iḍgam, gma-s urgaz-ns. Ilsa lfuqiyya, ilsa triku aseggan, ilsa ṭṭagyat umlil, iddu kan isefray. Ad as-iniɣ hati ntta ad am-ten-yiwin. Ini-as ɣwanna ad am-ten-yiwin. Ṣafi. S lyamara ilsa ttrikku. Ṣafi. Ṭṭaqiya tumlilt d lfuqiyya. Aywa sidi. Ṣafi, ttzirk. Aywa, kun ɛla bal. Bismillah. Iwa ma rad am-iniɣ a bniyti. Ih a lalla. Ddblij-nnem yiwi-am-t ufrux. Ha? Yiwi-am-t ufrux. Ar ilsa ttrikku igan akḥli, d lfuqiyya takamunit, d ṭṭerbuc umlil, d ihrkas umlilen. Ntta ad am-yiwin ddblij-nnem. Waynni ddblij-nnem hati rad d-iwrri ar darem. Hati ur am-iri ḥtta mani. Ar darem, ar darem. Ddblij-nnem a bniyti rad d-iwrri. Hati ur iri ḥtta mani. Rad d-iwrri ddblij-nnem. Ikad ari ufrux ad iḍggan ar deg. Iwa, ɣwanna a bniyti ad am-iwin ddblij. Iwa, hayya. Ntta ad am-t-iwin, hati mk da t-yiwi ad as-iḥyaḍ. Iwa, in ca Allah. Hati ur t-izzenzi wala ḥtta walu. In ca Allah, a lalla Tacrift, in ca Allah. Ḥtta ma ad as-isker. In ca Allah, hanik lbaraka. Samḥi-yi. Lmusamiḥa. Samḥi-yi a lalla. Lmusamiḥa. Samḥi-yi. Allah ihenni-kem. Ad kem-iɛawen Ṛebbi. Amin a lalla. Is tuckit? Ya. Mani tekkit? Aba iḥfeḍ Ṛebbi, ar tqabelt-iyi mani tekkiɣ, is tuckit mani tekkit, ar mani tekkiɣ. Nniɣ-ak mani tekkit. Inna riɣ k iga ssuq-nnem. Bedda ḥader mani tekkit, mani tekkit, mani tfuɣt, mani trit, wa hada ssiwal. Wa han ddblij-lli-inu ufiɣ-t. Ṛebbi ar t-tufit. Ufiɣ-t. Awa mzyan, ma lmaryu? Uhu. Lmaryu? Ma ɣ t-tufit? Lkuzina? La, wa iga ayeffus lkuzina. Ufiɣ ddblij-inu u ṣafi. Awa tufit. Hati ur ad li d-ismani tigmi ka ɣila tufit. Awa ṣafi. Hati ufiɣ walli t-yusin. Ma t-yusin za? Awal ya, riɣ ad t-ssneɣ, ya, ya. Gma-k. Tamara ɣ wawal. Lḥeqq ma ḥṭint luḥt ar gma. Gma-k a t-yusin. Wah. Ssuseɣ-d ddba ljemɛa ṣṣbaḥ. Gan 8. Ih. Ikka gma-k ɣik tadeggat. Is tekkit darmam? Ih. Ɣinna d-tekkiɣ. Ɣinna d-tekkiɣ. Wah, lliɣ ɣid nebder ddblij laḥ ur tlaḥ. Ur nessen ma t-yiwin. Teffuɣ turrid. Tessent ma t-yiwin. Ih. Hiya inna-yam kra kra. Iɣ d-teẓrit, teẓrit iɣ d-kra. Acku awal-nna ɣikelli tamna uṣuḍ n kra umeẓẓuɣ, acku inna-yak timilla turu ɣ yat ccejret. Ar s as-ittacka wuccen, ar d-ittacka s ṭṭerf uwejjan n ccejret-lli, iḥada-tt-in. Inna-as lḥu-yi-d yan iɣ da tsetḥiɣ ccejret-a ad d-iḍḍer. Tluḥ-as-d yan ccit. Kra iga-t aseggas ar as-issiriɣ ɣikan ar uxulli cca tarwa. Iwa. Yan ddur, izri fell-as lbaz, yaf-itt-id ar talla. Inna-as ma kem-issallan? Tenna-as a weddi ya wuccen ar d-ittacka ccejret-ad ar d-ittessennad, ar ittini luḥ-d yan ɣ tarwa ma tecceɣ. Tarwa ur ẓḍarn ad nakren, iɣ d luḥ ccejret-a. Ksuḍ ɣa nkullu ḍru nkuran tnat nkulli ccan ddur as-tent-luḥ yan s yan ur ṣebreɣ ar tnkullic. Inna-as lbaz ddura, iɣ d-yucka, iɣ n-daɣ isenḍ ugejjan am luḥ d yan iɣ da d-ttḥiɣ. Inna-as ttḥi, han ur dars ma yettḥay. Fiɛlan. Iḍewwer-d useggas, turu tmilla, yack-id wuccen. Inna-as yallah. Isenten daɣ, inna-as luḥ d yan iɣ da ttḥiɣ ccejret-a ad d-iḍḍer. Tenna-as ttḥa ad d-iḍḍer. Inna-as awal-nna ur igi win. Madam tinna ukan, ɣikan d kemmi, madam tinna ukan, ini-yi-t. Awa, awa, bellati. Ix trit ad nejmeɛ awal-nna. Brik, brik, nekk ad t-id-issenkren. Ad ur ten-trit takr. Brik, ur iḥmil, ur ixmin taxerja n triq, ur yesgdub gma iga. Trit kemm ad aɣ-teskert yat lɛadawa meqqren ɣili, ɣ-d-iw Rebbi tennit-as netta. Kiya yiwin ddblij, ur sar nekki ɣi. Iɣ d-uckiɣ ad t-ɛawenɣ ad as-nniɣ, han xta tluḥ fell-ak lbaḍel, hiya nekki d imra beddan mma. Ih. Yak ssent izdeɣ kan ara yili. Iɣ as-nniɣ tɣẓant ad kkeɣ ṭṭerf-nsent ad as-nniɣ ad iskaf lak luḥṭa d lbaḍel. Hiya ra nemma ad tnit-ki deg waqt mcawar mi tasimi ddblij. Iɣ kkiɣ ṭṭerf-nnem, rad as-nittini dadda, teḥkem gis tmɣart. Yak ssent izdeɣ kan ara yili. Wa ɣila da nsbaqqa tarremmant-a. Man tarremmant ara tsbaqi? Ala da m-tmelx. Yak kecmeɣ d ukan tlagatin ma id-tekkit. Ih. Tlawt iman-i ɣan tnessat. Iwa. Ma sa tlit ɣwaḍan. Ih. Ala da m-tmelx. Dawiɣ laxbar. Yak ɣan, yak anjmeɛ s lmeɛqul. Ih. S lmeɛqul. Ala da m-tmelx ɣila mani sa teddux, melɣ-am mani ɣan nessax, melɣ-am ɣili di-tekkaɣ, melɣ-am ma teskar, ɣa da m-tkullu melx. Wayen yat. Iɣ ittur tmlit, ula d amsul ma teskar. Ad k-tcekki lekduba. Tnnit yad nekkar s lekdub, ɣa tibhin gim ula kemmi. Ay tmelt madam innan, briken ɣa yusin ddblij. Mliyit melɣa bɣika. Ggulleɣ tagallit-inu ur iyi-temmalt ma d am-innan awal-a, aɣaras a am-iniɣ ma is ad tedduɣ d iḍ, sul munɣ imar taɣẓer. Rad tacked s uɣaras. Aɣaras. Ṣafi. Ur illi. Ur sul illi lekdub. Is nejmeɛ, awa cuf. Awa xti ackid. Iɣ ad lli trit lmeɛqul-nni. Ad nsbaqi tarremmant-a. Ɣassa. In ca Allah, hati ggulleɣ tagallit-inu ar d am-iniɣ ma is ad tedduɣ d iḍ. Wayenni ɣ iyi-temlit awal-a, kemm ara izwur. Nekkin? Kemm ara izwur a iyi-temlit ma d am-innan brik neɣ isin tebdij. Tenna-yi-t lalla Meḥna. Ma iga lalla Meḥna? Tacwaft. Teddid dars. Ih. Ɣika. Ɣikan. Tennam brik. Ur iyi-tebdir isem-nnes. Tenna-yi, tefka-yi ɣir malsa-nnes, ɣayd ay ilsa. Ha manik iga, ha manik. Ha manik iga, ha ma ilsa, ha ma ilsa, ha mani ilsa. Ukan tennit? Brik. Brik. Ih. Ɣanna ilsa brik, lliɣ darnaɣ ikka. Ziɣ Ɛetman ur n-tennit. Lliɣ d ukan tumnt tacewwaft. Wa ɣikad nekki fad gigi nniɣ is illa kra wawal ziɣ walu. Ggulleɣ tagallit-inu ar d am-mleɣ mani s ad tedduɣ d yiḍ, hati ggulleɣ ar d am-t-mleɣ. Iwa. Ar am-t-mleɣ. Hati ggulleɣ ar d am-t-mleɣ. Wayenni ḍalbeɣ-am a yi-tefkt 3 iyyam n lajal. Tudak 3 iyyam? 3 iyyam n lɣan. Kif kiɣ-ak simana. 8 iyyam. Ṣafi? Ṣafi. Awa bellati ad beddleɣ leḥwayeǧ, acku ra teffɣeḍ. Awa kra tbeddel.